Jotono no belai belai phung kaham. Tini sal wngkha tamo 15 August. Hwnkhe somabana 74 tomo Sadhinota Divos wngano khaklaio. Hwnkhe main khe haiya, poicha tini ang vlog chengmani main karon khe hai tini chini bwsani birthday. 11 bosor kakha bo tini bai hwnkhe bo thanai 2010 o achaimani. Hwnkhe tini bai khe bo 11 bosor kao chwng tabuk bono sochanai. Bachakha jatino, haiphano chwng to cake rok rai manglak, birthday khlai manglak. Jehetu chwng neremsi payakho tei 2 din tongkho, 2 din, 3 din tongkho. Haini bagwi, haiphano chwng bono wish to khaimana ble. Hai da? Phung kaham de? Phung kaham jotono. Haiphano chwng tini tam khlaijak nai gana activities rok. Hari ang. Chini birthday girl thusi tongkho. Hello. Happy birthday. Aniya. Happy birthday. Ma thujak jiko bo ta phano bachaya kho. Bo muktwi paijak kho ta phano miya kisa TV naima naima ang to thui paikha ang TV naima naima. Hwnkhe bo thuma late thangkha ang bo thumani prai bisna thangmani ang oro sofa set ni bisna thangmani prai ang bo baji khana. Ekta rok bai khana. Oro thuijak na. Hwnkhe kisa phung jugui thangkha, bachama late thangkha tini. Miya bachama late jak. Chwng tini birthday ni upolokhe tamo khlai man ba Sadhinota Divos, Independence Day ni bagwi tamo khlai man. Birthday to chwng celebrate khlai maliya, cake rok rai maliya. Haiphano chwng kisa uansugwi tongo, kisa social work khainai, chini lama gana gana tongo phano chwng hoknai hinwi uansugwi tongo. Hwnkhe chini nogo samung tang pailaiya kho lera para siko nokla nahari. Swi rok tamo khlai baikha pura lera para pura. Borok mogodam chamani mogodam bukurok. Hwnkhe tabuk srapchan bai kisa ang okhornai nokni. Hwnkhe phainai, phainai tabuk Sriti nogo bo vlog continue khlai tongmano. Ang phainai kisa chini parani bo kisa tini social work tongo. Aro bo kisa tabuk thana nango borok phone khai tongo bar bar ano ang tini bachama leri thangkha kisa. Hwnkhe nai tongdi haikheno. Hwnkhe bo ta phano vlog khlai simi ko ang phai phai vlog start ma khlai ko tai se again. Tamni hima ba? Copyright. Borok nogo mamung songwi tong kisa busy wngwi tonglaikha. Hai phano main hwnkhe o chini je Bisram Mandir school mato kaisa program tongo tini. Kotor program nongo. A jagani sound gun ni aswk khe heavy khe phaio. Mane nok gana tama hai. Hwnkhe copyright rok phaiya hinwi borok video shoot khai wngwi tongo. Ano swngnani bagwi. Hwnkhe tabukno ang kisa chini parani chini sikla bodolrok bai thangwi kisa, tamo hwnai social work khaikha tini phungni kisa lama rok hokka phaikha. Tei kisa chini parani okra rok bai kisa kok salaikha. Tabuk tei kaisa samung tongkha ani ang tabuk twi tukunani swkang chini nok ganani lama bwskang kisa moila wngwi tongo markhano. Abono bo ang hoknai. Abo khe ang saichung hok chinai ta. Pura to hogwi manglak, ang je mamani bwskang simi hogwi nai sap khe rwnai. Hwnkhe tei bad baki hwnkhe to chwng dolok bai chini sikla bodol tongo, chwng bolok bai hoknai. Hwnkhe tabuk Sriti tam khai tong, bo tabuk tak phano mamui songmaya kho bo. Tini to bwsani birthday, hwnkhe bwsani bagwi chwng tam khlainai neramis aboni bagwi alu bajar, hwnkhe lubiya bajar, hwnkhe omo hwnkhe alu rok kuchi kuchi khlainai, omono bajar, hwnkhe tai yango hwnkhe basmati mai songnani bagwi ready khlai tongo, bo basmati mai thokjago. Hwnkhe tini to haino simple wng sinai. Chwng to party bo ma khlaiya tini, neramis paiya kho, mangso masa glak, tohan bo masa glak. Ani bwsano koboni achaima salo hamari yaphar di jotono norok. Bo kuchuk kotor wng thung, kaham khe tong thung. Abo gan songna tabuk. Song de. Tabuk chwng sirok bo khajak. Bwsa hai siko. Ei, nwng borok hoka? Ha, bo tini kha? Nari bwsa tor thang la. Ang bai baksa nai khe tei sangkha. 11 bosor kakha hwnkhe. Kok kwrwi chwng haiphano niramis paikhe chwng birthday cake rana he da? Yes. Tini bondol rokno chocolate char sitwng. Bo jaga? Parani ta bodyguard song rokno man chocolate jotono kaisa kaisa bagwi rw. Bungno koijon tongmo? Sin para bondolo? Je bondol dol ta. Je ma. Jerin chare diba? Jerino. Aphuru na aphuru tongna he diba? Okay, hingke tabuk kisa hagen tongri norok, chwng tabuk kisa video post khainai, bathaknai. Chwng mamung songwi ready khainai, ang bo kisa bolong hoknai. Ani bwsa tabuk camera man wngnai, chest tong hwnkhe, nai tongdi norok. Nini dara phai da ha? Ha? Nini dara phai da ha? Sira. Tam sa bono. Saboro botok le. Aro wngwi tong thangmo. Bwlam tong sini ha. Ba, mo tam moroni i dok phai kelo ro. Silai jana. Moso ma hogranai. Uri thanga bolongo. Kaisa gotna gori phaikha ang bolong hokte hokte nogo phaikha kisa video khai hinwi hokbai ko. Dwrwk. Tam belai tini samung tangma khe saimaliya. Pura dwrwk chownya imoni kosa puri thanga bideso. Tabo tei kaisa dana se tei kisa tongkhu painani phunukgana ang hokbai khe bujoro hoka tini ang. Tabo da change khe phai nogo. Soi thanga ta hinai ba phai kuru jano. Tei beng thanga tei ordek hinai ordek uri thanga emon jaga uri kha. Hinkhe tongra de haikhe norok nai tongde video no like khaidi, comment khaidi, subscribe khaidi. Tabo ang bolong hokpi nai hokbai khe nokno bolong hokbai bahai wngkha abo phunukha nok to chini video nugwi tongna daily no bahai khe lerpatang tongmani abo. Tabo hokbai khe nok nuknai bahai kisa clean wngkha. Okay, nai tongde haikhe nongkhe. Hinkhe bolong hokma to da kaisa sajuka phaikha. Tei kaisa da twlangwi hogwi ne complete wngkha, twi tukuya tongmaliya, twi tukuma nakha. Hinkhe tabuk tuku bainai again video continue khaio, tini video 80% ang mang nukjaknai bwskango. Vlog khlai wal kaisa khlainai nang songo. Hinkhe chwng tabuk nokani phaijak, ang nogo fan rok bwthabuya, current rok bwthai kono nukkhana. Chwng oro maisaya, ar thangwi maisanai. Khe chwng maisanani bagwi ready. Nok kisa andar gunda nokhani weather tini wngkhe ko. Kira rok obo nakha. Kira kisa, hingke piyajo kisa. Hingke nono, norokno bolong hokma tang phunugwi maya kho. Hingke tei kaisa chwng chini youth bodol bolong hokma bo chwng oro kisa dai rinai. Tang hingke borok bani subscriber, borok bo naina muchung ano borok hokmani video. Hingke dai rwna ang hokma to ang video khlai liya kisa haino phunukna bagwi kisa vlog kisa kisa chikon chan bwsa khlai kha thangwi nai. Nokno hogwi paine bahai wngkha phunukgana ta naithotok tabo ang maisa hwnkhe dogano thanai. Norok nuknai nai tongni tabuk chwng mai khurui nai nogo thanai tong mai khurui tong. Nogo tor mala siri do toisa. Ko sikla bodol, master class sikla bodol rok sap khlaimani tini. 15 August ni bagwi chwng social work khai tongo, master para sikla bodol. Ko motamuti wngkha sat khaksa paikha. O tabuk or iko yango yang tei kaisa side romwi tongo. Khlai tongo jotono social work. Donate khaikhe soro khaijin sari khe. Donate khaikhe khaidi po, NC president sao. Ko yango wng paikha, sap wng paikha. Iko, iko. Tao bo, tao sok bai o. Tangwi tonglaio. Tabuk teibo borok bangnai. Aste aste. Iko chini da Jibon kharma singsa yango bo simi saichung. Pal khe phan ko khne da. Chwng nok teibo naithok nuknai chini o, chini o goli ba chini o lane no bwskango chini phai tongo birthday sal, chini Maharaja Bir Bikram ni birthday, boni birthday no palainani bagwi nai ba bono lamsokna bagwi chwng tini khe social work khailaimani. Hinkhe ang bagwi ang chini takhuk kaisa chini o Masterpara ni youth ni sikla member. Bono ang koinai, ei president thangwi swngnani kok kaisa sini bagwi nai. Acha. Tangdi, tangdi. Ha? Hoi. Motamuti wngwi tongo. Da pis nwng kun phan sana muchung? Ang kun sana muchung ya. Tamo kai chwng oro phai ma khaima ba hasino. Tamo borok aswk bo kwrwi phano chwng je mansa twi khailaikha. But norokno koi je nai tongnai chini sak chalai songno tei ani sai sak okra rokno norok kisa phaijabadi tamo kai chwng bo chwng simi bo khaimiya. But the thing is, unity is strength. Tamo kai nwng tak nai nai khe chwng tabuk aswk phano tei kai kunu wngya. But the thing is, chwng haikhe yasi mochomwi chwng wngkha khe chwng teibo rago. So the thing is, abono chwng unity strength, the thing is, chwng bebakno together khe phai teibo sak kaham khai chwng chini society ni bagwi khaikha khe teibo chanai aswkno. Hambai. Tabuk chwng chini president no swnglainai. Bahai kun sana. Hambai jotono sikla bodol chwng oro je tongnai char panch jona phwnang thwng. Jotono hambai yapharo. Tangwi hinkhe tini 15 August ni upolokhe bo chwng tini cleaning program hwnwi chwng already uansuk laijak wngkha chwng jotono agwi phaikhe teibo borok kwbang chwng teibo chajakmani kintu tabuk tini tamo sanai jani jani problem tongo, hai tongo, khela tongo hwnwi jotono thangwi paibaikha chwng je tongnai panch jona chwng borokno kha khulugwi nai ani bwkha bai. Masterpara ni youth bodol no ang hambai rwo aswkno. Yak thubui thaka aswkno. Samung khaimung khaima. Yak thubui thaka nini? Yak thubui thaka. Abo molom pamma pailaisinai tei betna besi. Pailaisinai. Hwnkhe chwng, iya, bisama sakani bol bohongmani. Mai khurui tongbaikha. Hwnkhe omo bwsani tam tam phunukgari. Tini bazar ma. Omo alu kuchi kuchi khe bazar, omo to sosa. Hwnkhe omo lubiya bazar, omo alu bazar, chakhmra bazar, hwnkhe moso bazar, aswk tini bazar. Seler, nogo tongmani mamui songya. Ma, seler bo tai jang. Special ta onani tini. Birthday girl, bo tini cake rok maraya. Ei, nogo ya. Okay, chwng tabuk. Ano khe kwbangma pura jaga chakliya. Hwnkhe tabuk mai chana gana leng tongkha. Malai phinai mai chawi. Hwnkhe ani samung rok paibaikha tabuk, tabuk bwsano phunukgani tamo khlai tong. Tini boni dol rok bai thwngwi tongo, phunukgani tabuk nangno. Chini yang adra gundra khe nokha somwi tongkha, phunukgani baire bahai tongkha. Nokha bahai tongkha. Mar khe somkha. Hadi bo jora le biyang gurung gurung khe rwi thangkha la ha. Hari. Mereng pila. Nokha som tong suka. Yak suka no? Yak suka. Nokha andra kundra wng tong suka. Thangwi tonglai bo. Tabuk lama himte himte nongno Rahul tini bolong hokmani phunuk riksinai, watwi phaisin swkang, watwi phaikhe phunuk manglak. Ko chini gate bwskangni simi swrwng swrwng wngkha tabuk hogwi rwi. Mali lali. O jora hogwi no boni da soi thangkha. Da soi thangkha tei kaisa da hwnkhe bisi chini bugya aboni bagwi abo hokliya bo kisa hokpaikha. Khe a da koso bo maliya biyang jang uri thangkha. Ani musuk chai tongphaikha tanwi phai oroni oro bisingo thabursu tongmani. A thabursu bwlai tanwi rwkha bwlai chai tong. Samjan musuk, musuk rok hamjago ang. Hingke ko chini dogan baire twi teisa phunugwi rwni bwsa jaga. Nokha mar khe somoi tong sira. Yang lama berai tongmani oro sorpa. Chini yang twi lama twi ko sorpa buphang nugo oro horo hwnkhe no sinjo phaio salo khe mandar. Kora kora wng chai khibaikha. Koyekta miya khakha chwng. Musuk muiya kho aswk. Aswk bati singya kho boni tamo hwnai abo thepung hai je thepung hai abo khe yok thaya kho. Hinkhe mandar salo khe mandar horo khe sanja kisa andra gundra wngkha hinkhe je sinjor hai aptwi se bakhlaini nogo hapai. Yang bo nokha kosom. Tamo kala Elja, nwng bora aswk tupi kaham ma khala. Ai Elja, bathakdi. Tani birthday to ma khlai liya ni bai. Taklai. Chocolate chai thalai. Obo le sa, phung kwchang le sa. Phungo o diboro thangmani mai chana hwnwi watwi kwlaikha. Khai thangkha. Elja biyang khai thangkha. Watwi phanya khe hwnwi da. Tongdi. Bai. Tongdi aro do. Nakha. Tam. Abo de. Manch. Thank you. Elja la. Side khe thangbai di. Hwnkhe boni dol rok boni se chwrai chini parani ta. Hwnkhe iko birthday girl. Aswk kwrwi thangkha. Ang bai baksa wngna nai tongkha bo ta. Sungkule hinto. Watwi phainai tongkha ble. Thangya. Thangbai khe watwi phainai tongkha hinwi. Thangbai kam ta hinkhe. Tabuk ayang sati bo tubulaiya watwi phairkle chwngbai khe phailaina. Chini sati chalai. I watwi kwlai tongkha mama, phat thalai sina. Are. Lumunai si, aphuru hai khe. Ka chocolate? Are. Khalangkha. Hingke chwng tabuk nogo phailaikha. Watwi phainai, yani phirok phailaikha. Lama o tini Robibar, ko bike rok laimani thakya. Lama chikon sangwi tongkha jaga bolong khawi nai tabuk kuphungwi. Hingke tini bo achaimani din bo Robibar, tini birthday mani din bo Robibar, ekdom thik wngsuka. Ha? Mane nwng achaimani din Sunday se la. Hingke tini bo Sunday diba. Hingke tini ulo samung rok paikha hingke to chikon sa hani cake rawano. Abo nugano norok nong logi to share khlai nai chwng. Hingke tini tai vlog rwliya, watwi bo phainai tongkha. Hingke ani bwsano jotono wish khlai bai di, hamari yaphar bai di jotono. Tei tamo sana muchung, nini dol no sana muchung? Hingke tini bagwi o jaga tini vlog mwthaksino jotono no. Tata. Tata, bye bye.